Anmol Nayak. One of which that matter of yesterday. Yes. Whereby the applicants who are father and son here have been taken into custody for an offence under section 307 of the Indian Penal Code for having caused injuries to Aman Sahu and his brother Pratik. Now, so far as Pratik injuries are concerned, those injuries are simple, but the injuries of Aman was said to be grievous. Now, it is like this: the present applicant Suren Sahu is a daughter with whom Aman was having a relationship. Now, I would humbly submit before Lordship knowledge that Aman and the daughter of the present applicant, named Kritika Sahu, got married. Like document You are arguing in MCRC? Both. The documents have been filed in 11-589-2024. Applicant is Surendra Sahu. Suren the दूसरा शुभ साहब, both of them are in jail for an offence of 3 and 7. Now 307 जिसके लिए बना Aman के लिए, Aman has given an affidavit before this court. That affidavit, of course, he said that I don't have any objection for grant of bail these two persons. अब जब हुई थी तब रिश्ते तब भराई रिश्ते ना, बट उसके बाद में इनकी रिश्तेदारी हो गई, एक ससुर बन गया, एक साला बन गया. And even Aman is present in the court to say that he doesn't have any objection. I find that the affidavit before this not good. That affidavit is the honest. With a kind permission. I'll just point out two things. If this is the exact issue that the present complainant accused. आपका दोनों में हो गया ना? If this is the exact point that affidavit has been given, I have no objection to it, then I directly point out my lord to the FIR, wherein there is a direct allegation कि किससे क्या मारा गया. Then I just point out regarding the FIR, regarding the affidavit. I'm just reading the relevant part. नीचे से 5th-6th line. इसमें सुरेन साहू अपने हाथ में तलवार लिए हुए था और शुभम साहू हाथ में चाकू लिए हुए. This is the complainant. Complainant is Pratik Sahu, and the affidavit here is given by Aman Sahu. I am pointing out कि ये प्रतीक ने FIR लिखा है. प्रतीक बड़ा भाई है, अमन छोटा भाई है. दोनों मेरे भाई अमन साहू के ऊपर चाकू और तलवार से वार कर रहे थे, जिसमें मेरे भाई के सर कान के पास बाएं कान के पेट में बाएं और चाकू और तलवार लगने से कटकर खून आ रहा था. इसी बीच में बीच बचाव करने लगा तो दोनों मुझ पर मारने लगे. मुझे सुरेन साहू ने तलवार से मेरे पेट में बाईं ओर की तरफ मारा. शुभम साहू ने चाकू से मेरे सिर पर वार किए, जिससे मेरे सिर की बाईं ओर सिर के पीछे पेट में बाईं ओर चोट आई और खून बहने लगा. घटना के आसपास लोगों ने देखा. खड़े हुए भाइयों मोहम्मद में रहने वाले अंकित अग्रवाल ने हमें इलाज के लिए मेडिकल अस्पताल लेकर आया. सुरेश साहू की लड़की कृतिका की दोस्ती मेरे छोटे भाई अमन साहू से थी. उनके बीच फोन पर बातचीत होती रहती थी और चाकू एवं तलवार के वार करे जाने से मारने से प्रयास किए गए. नो, दिस इज अनदर इशू कि ये इनकी सिस्टर से इनका अफेयर था. But here the offence is of 307 and there is a direct allegation कि उन्होंने चाकू और तलवार से मारा है यहाँ पर. So even in any case कि अगर कोई एफिडेविट दे देता है कि हमको कोई आपत्ति नहीं है, 307 is not a compoundable offence. And this is not a case कि यहाँ पर आके अगर हाईकोर्ट में ये स्टेटमेंट मेक किया जाएगा कि I have no objection, then all the cases would go in vain, my lord, in this type of cases. And specifically, my lord, if my lord is just kind enough to take perusal of the photograph, Sir, I just. They are not part of the diary. Yes, this is not the part of the charge sheet. I filed this document with this permit. फाइल करना तो कर दीजिए ना. ये तो परसों भी समय लिया था ना सर. हैं? परसों के आज इनको आपत्ति पेश करने के समय दिया था ना सर. My lord, I am appearing today itself. I have filed. ये तेरा बेटी था. My lord, I have another submission. Just take perusal of it. I am not willing कि जो है इसको file अगर this court permit, then I'll file it. These are documents are not part of the case diary. I'm relying on it. How can you rely? You have to lie. I'm saying. Only on the document which are part and parcel of the case. I'm saying, sir, I know that कि ये charge sheet का part नहीं है. I'm just saying, I wish to file these documents if this court is kind enough to take perusal of these. These are the photographs जो इनके ऊपर चोट हुई है. Now, my lord, the power कहाँ देखें तो थोड़ा सा. My lord, may kindly say perusal. This is the power. Today only I filed a memo. And my last submission, my lord.
If my lord is just kind enough to take permission of the judgment passed by the Honorable Supreme Court, I am referring to paragraph number 12. My lord will just turn to the paragraph number 12. Second last page पे मुझे. I am reading नीचे से मतलब last से 7th line. In paragraph number 12. इंग्लिश में तो पूछ नहीं, ये भी इंग्लिश नहीं गई तो ऑलरेडी पहले से आते हो रहे हैं। मैम आपकी तरफ से माँ एक तरफ माँ अलग है, बेटा अलग है, दूसरा बेटा एक अलग है, उसका ऑब्जेक्टिव जिसको चोट लगी वो देखें तो May I just refer to this exact point that I'm mentioning, you know. और मेमो आपके सामने है, वो दोनों मेमो फाइल किया हुआ है, जिसके लिए मैं आपको रेसिपी के साथ में अभी पॉसिबल टुडे ओनली आई हैव फाइल द मेमो यस किसके और इसकी बोलते हैं प्रतीक आई एम अपियरिंग ऑन बिहाफ ऑफ बिकॉज अमन ने यहाँ पे एफिडेविट दिया हुआ है ये बोलते हुए कि मैं भाई हूँ प्रतीक का, बट आई स्टिल वांट कि इसमें बेल होने से कोई आपत्ति नहीं। आई एम प्रतीक हु इज द मेन कंप्लेनेंट और जिसको चोट भी लगी है। नाउ अमन इज कमिंग अप एंड सेइंग कि हमने शादी करनी है तो हमको कोई आपत्ति नहीं है। व्हाट काइंड ऑफ मतलब इन दिस क्रिमिनल केसेस कोई शादी कर ले आपस में उसके बाद कम अप एंड से आई डोंट हैव एनी ऑब्जेक्शन टू दैट। सस्पेंड इंजरीज 307 अमन के लिए, नॉट फॉर प्रतीक। इवन अदरवाइज मेरा उनको चोट लगी 307 वाले जिसको चोट लगी वो तो खड़े होकर यहाँ पे आपके समक्ष कुछ और बोलना चाहता है। With all due respect, may I just make a humble submission? एक-एक करके आपको The complainant here is Prateek. Until unless Prateek makes any affidavit, how can this Aman comes up and say कि हमको इस केस 360 पे बेल दे दी जाए? Because I have married a lady और वो भी लेडी यहाँ पे विवरण है FIR में। नंबर ये तो इनका इशू आपस का इशू है, पर्सनल इशू है कि इनका अफेयर था नहीं था, बट द ऑफेंस हियर इज मेड आउट एज 307 एंड माय लॉर्ड लास्टली आई विल जस्ट मेंशन अ वेरी स्पेसिफिक थिंग टू जजमेंट आपके सामने बोल रहा हूं। द 12th पैराग्राफ यहां से लास्ट से 5th लाइन मेरा that apart non-fulfillment of the terms of compromise cannot be the basis of granting for cancellation of bail. The grant of bail under the criminal procedure code is governed by the provision of chapter so and so of the code of provision. Herein does not contemplate either granting of bail on the basis of assurance of a compromise or cancellation of a bail for violation in terms of such compromise. What the court has to bear in mind while granting bail is what is provided for in section 437 of the code. In our opinion, having granted the bail under the said provision of law, it is not open for the trial court or the high court to cancel the same on the ground alien to the ground mentioned for cancellation of bail in the said provision of law. How is it applicable? Very specifically How is saying it applicable? that any compromise would not directly affect. It would not be ground for cancellation. No, it is not only mentioning. My lord may take permission of that. I have already made one. Yeah, but then एमएनसी हुई है, मल्टीपल इंजरीज है, क्योरी रिपोर्ट भी आई है, क्योरी रिपोर्ट भी पॉजिटिव है। यहाँ जब तो यहाँ तलवार एवं चाकू से उसके छोटे आना संभव है। हाँ, घायलों को आई छोटे प्राण घातक हो सकती है क्योरी रिपोर्ट में बोल रहा है। आपने परसों का वेरिफिकेशन करने के लिए बोला था एफिडेविट का, अच्छा एफिडेविट का वेरिफिकेशन करवाया था आपने, फाइल किया उस एफिडेविट का। ये अमन का है सर, और कंप्लीमेंट प्रतीक है। चोट तो अमन को लगती है, 307 तो अमन के लिए बना है, वो एफिडेविट दे रहा है तो मेरे को कोई आपत्ति नहीं है अगर मुझे वहां पे स्टडी किया जाए। थोड़ा भी हुआ है आपको बता दीजिए, आपको ऑर्डर कर देंगे इसको तो लगाइए तो ये निकल जाता है। In fact, both the brothers are standing here. Prateek is also here. Aman is also here. Aman who has sustained the injury and Prateek has also sustained, but the complainant is Prateek itself. Both are here. The factor of compromise under section 320(c), it is that the person who has sustained the injury. 307 has been registered for Aman, not for Prateek. Prateek का 324 आपने कहा है, 324 तो वैसे ही वेरिएबल हुआ,
आपने हमको जेल के अंदर रखा हो 307 के मुकदमे के लिए, जो जिसके बारे में कहा जाता है कि मैंने अमन को चोट पहुंचाई। अमन आपके समक्ष एफआईआर देता है और बोलता है कि क्यों भी घटना हो गई, उसके बाद में सारी चीजें हो गई। Now the whole question is now whether in these circumstances these persons should remain in jail. They are not criminals. So he was after the daughter. The father saw the daughter, on which certain at that particular spur of moment, he etc. was assaulted the gentleman. Now he has caused that injury to that particular person, and he has the person who has sustained the injury is before the court making a statement, and this affidavit has been got verified by the police even. Verification report has come. They say the police say that he is given the affidavit, and he is also present in the court. He can come and make a statement. ये है अमन जिसने एफिडेविट दिया, जिसके संदर्भ 307 पे कायम करना था। मैं पीछे रहा। My last legal submission would be binding. Instead of opposing the bail application, sir, what the Supreme Court says, the Supreme Court says that if certain thing has happened in bad blood, हम मीडिएशन के प्रति के वो जाने की बात करते हैं। The High Court and the Supreme Court every day says that there should be mediation. Now, when the family themselves have mediated, where is the question? The good offices of an advocate should be utilized so as to resolve the dispute, not to create misunderstanding and to make it a bigger issue. Now, over here, इनकी शादी हो गई, kindly see, FIR में भी दिया, शादी हो गई, सब कुछ हो गया. Certain thing had happened because father got enraged or the brother got enraged, he has assaulted one person. The person जिसको चोट लगी वो आपके समझ आके बोल रहा है कि साहब अगर छोड़ दिया जाता, ultimately a family of a couple would be affected. So now today, if these persons remain in jail, what is going to happen, sir? अपन देखते हैं। अमन जाके अदालत में गवाही देगा कि मेरे को इसने 5 ही तारीख में यहाँ पर आपको समझ आ गई। इससे देर तो अब what is the purpose of bail? The purpose of bail is not to keep someone in jail as a measure of punishment. What is to be seen after investigation पूरा हो गया, the man has remained in jail, he has already gone to jail, आप उसका रिमांड फिर ले नहीं रहे, आपका सब कुछ पूरा हो चुका। Now a mere formality is there, but the formality is that the trial is to go on. Or does anybody say that the witness has been tampered? Nobody says so. He himself comes before this court and makes a statement कि हाँ, and it is what is the reason कि अब इनके बीच की शादी हो चुकी है. That document has been filed in the marriage certificate. If lordship that I have to kindly see to the marriage certificate with the John record. The marriage certificate is set to have taken place on 7/3/2024. Or this has taken place with these persons who are in jail. Just a moment now, sir. Just a moment now. Now kindly see, अब ये घटना घट गई, घटना के बाद में हुआ 7/3 को इन्हें शादी करनी। Now today, आज आपने इनकी bail application don't be lodged or doesn't consider rejects the bail application. What is going to happen? क्या इनके बीच में कभी मधुर संबंध बन जाएंगे सर? उसको शादी करनी। We say that if a daughter goes to a different person's house, वहाँ पे शादी होने के बाद में efforts are to be made उनकी दोनों घर reconcile होते रहे. There is something which has happened for which these persons are in jail for approximately 2 months now. These persons are in jail ever since 31/6/24, 2 महीने से ज्यादा हो चुके हैं. And lordship are not refusing bail as a measure of punishment. और ये भी कहते हैं कि that these persons are criminals. Criminal तो है नहीं आपके साथ. Ultimately, now what is the reason? The elder brother doesn't want कि इनके बीच में reproachment हो. This is all the dispute which is going on before this court. The elder brother, एक जो शादी कर रहे हैं वो they don't want to accept. Now, kindly answer, what happens to that girl who's got married and staying in their house? Under what circumstances this girl would be living? One brother, the husband is there. Husband says, "Chalo, I want to resolve this dispute." Now, the good offices of a lawyer should be utilized. We should have worked on it, make efforts to engage with enforcement problems, rather than opposing a bail application before this one. It is not that lodgers would be refusing bail. There is the High Court. This is the last level for 90%, 95% people. The High Court is the last court. It is only those 2% people who can approach the Supreme Court. Now, these are not those people जो आपके समक्ष हैं. And ultimately, आज ही चोट आई, चोट नहीं आई, 3/7 बनेगा, नहीं बने, that's a matter to be considered over there. What lodgers are considering today is whether इनको बाहर रखना चाहिए अंदर. That is the conversation. And where they have got married, lived together, आज शादी हो गई, the family has accepted. सबसे बड़ी बात यह कि झगड़ा क्यों हुआ? क्योंकि the family was not ready, the family of the accused was not ready to accept कि उनकी लड़की किसी और से शादी करे. अब शादी हो गई, they have also accepted this family. That is the humble submission. With all due respect, just two submission I want to point out.
मैंने सीनियर has pointed out very specific things कि यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज हो गई है और क्योंकि जिसके ऊपर घात हुआ था वो खुद आके बोला. But I want to make a submission before this court whether this high court is a court of compromise and whether the document put before my lordship compromise can be taken into account while dealing with the bail application. And my learned senior has also pointed out that these are not criminals. If my lord is just kind enough to peruse just for a while. And डॉक्यूमेंट on record. मैंने किसी मतलब कॉपी देता है मेरे साथ भी छोटे किसी और की फोटो दिखा रहे हैं आपको. my lord, हमको जानते ही नहीं उनको उस दिन अगर फाइल कर ना कहीं सर, वो सामने फाइल डॉक्यूमेंट फाइल करने के पहले हाईकोर्ट का कोई प्रोसीजर है. हाँ उसमें करना है कुछ नहीं करना. एक एक करके आप लोग बोलिए, एक एक करके बोलिए. Madam, I'll file the document. If my lord is just giving me permission, I'll file the document. I'm just pointing out, my lord, that this statement was made. These are not criminals. What sort of, my lord, what sort of thing is happening in the society? तलवार and चाकू लेके घूम रहे हैं, सर पे चोट मार रहा है, यहाँ पर चोट मार रहा है, and that too happening because एक affair है हमारा एक लड़की से. Now, my lord, the actual complainant is standing before me. And he is telling me कि सर ऐसी ऐसी चोट हमारे साथ हुई है, हमने कोई एफिडेविट नहीं दिया. Can this court go beyond the jurisdiction? My lord, is the High Court a court wherein compromise can be taken into account while granting bail? My lord, even otherwise, I say कि अगर ये लोग आपस में बैठ के भी पंचायत में भी बैठ के सब चीज सॉर्ट आउट कर लेते हैं as per the provision of section 320 CRPC, my lord, this compromise has to be taken place before the trial court. Whether this can be taken into account during the bail application in the High Court. So my humble submission in this matter, this affidavit has not been given by the actual complainant who is the Pratik. But therefore, this cannot be taken into account. Looking into the previous injuries, looking into all the injuries, kindly take perusal of the charge sheet. Everything is mentioned there, my lord. These people are not supposed to be said that they are not criminals because तलवार and चाकू लेके normally सड़कों पे आम इंसान नहीं घूमता. And compromise की application लगा के affidavit लगा के that would be the ground of granting bail, my lord. Then that would actually make a very adverse effect on the society. But You have no offense. And then you done. and charge sheet has not been filed. Charge sheet has not been filed. This law also can be used. Yes,